te mau hoa here, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie poʻipoʻi hopeʻa hepetoma. E ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa i teie taime nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai, mai niʻa atu te natirara, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei nō nā Taʻamotu e pae, nō Pōrīnetia nei, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa nō Niʻa Mataʻi, Raro Mataʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi atoʻa nō Tahiti nei, e terā vāhi, e terā vāhi. E mā te ʻore haʻamoʻe i te mau feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, e tē rātere nei mai niʻa atu tō rātou mau fauraʻo, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō reira, i roto pū ia tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, ʻia? ʻOia, taeaʻe Claude, ʻia ora na, maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o tātou e faʻaroʻo mai i tā te Atua parau, māuruuru ai te Atua i tōna faʻafārereiraʻa ia tātou. ʻĀmene. E i roto pū tātou, te taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru, e haʻamaitaʻi mai te Atua, roto i te taime tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa parau a te Atua. Nō reira, ʻia ora na, maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo mai nei, nā roto i te mau rāveʻa rau atoʻa, e faʻaʻohipahia nō te haʻapurororaʻa i tāna parau. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻāfaʻi atoʻa atu mātou te tāpaʻo aroha tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito o Mauna, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, e tae noa atu te mau tiʻarautī e rohi ra i roto i tā tātou pū i te mau taime atoʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani tātou te taeaʻe Sam ʻia faʻaoti mai i tō tātou pure. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō te mea tē vai nei tā ʻoe ra parau, e nehenehe ʻoe e paraparau ia mātou, e haʻapiʻi ia mātou, e aʻo atoʻa mai ia mātou i te anotau nei. E nō reira, ʻua hinaʻaro atoʻa ra ʻoe, ʻia nehenehe tā ʻoe ra parau ʻia haʻapurorohia, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. E nō reira, nā ʻoe atoʻa e tauturu ia mātou pāʻatoʻa i roto i te taime nei, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou tō ʻoe hinaʻaro, tā ʻoe piʻiraʻa, tā ʻoe aʻoraʻa e faʻatae mai ia mātou, e tā ʻoe tītau manihiniraʻa mātou, ʻia peʻe iā Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Tā mātou teie pure tāparu i te Atua, i te aroha mai, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, i faʻahaʻamanaʻo ai tātou te mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, mātaʻitaʻi mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻeiaha e niuniu mai, tei niʻa iho tātou i te rāveʻa nō te faʻaharuharuraʻa, mai te peu rā hinaʻaro ʻoutou ʻia ravehia te tahi haʻapiʻiraʻa i rotopū ia ʻoutou, niuniu mai ia te nūmera 44 45 59 e te 60, tē ʻoaʻoa nei ia te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, i te faʻatupuraʻa i teie rāveʻa nō te hōroʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, i te hiʻo mai, faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra te pōparau, teie haʻapiʻiraʻa nō te ʻētoa Tamaha ē, te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, e te pohe, e te ora mure ʻore. Tei niʻa iho tātou te haʻapiʻiraʻa 13 nō teie ʻētoa nei, e tē nā ʻō ra teie haʻapiʻiraʻa 13 te pōparau o teie hepetoma, tē nā ʻō ra te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa. E tē hōroʻa mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻīrava tumu nō niʻa iho i te Torinetia 2 pene 5 ʻīrava 10, tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra, e fā pāʻatoʻa atu hoʻi tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Mesia, ʻia rave te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe i te utuʻa e au i te mau mea i ravehia e ana, i roto i te tino nei te maitaʻi e te ʻino. E hiʻo mai na tātou i muri mai i te haʻavāraʻa hopeʻa, i muri mai te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa, e te haʻavāraʻa 1000 matahiti. Te ʻorometua Freddy, nehenehe ānei ʻoe e review poto noa mai i teie nau haʻapiʻiraʻa e piti tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, nō niʻa iho ā rā i te parau nō te faʻanahoraʻa tā te Atua i rave nō niʻa iho i te haʻavāraʻa, e te haʻavāraʻa i roto i te tau 1000 matahiti. Claude, nō teie aniraʻa tā ʻoe, ʻia haʻapotohia atu te manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. E piti ia manaʻo, ʻia ʻite ʻoe faʻaʻiteraʻa ʻa tahi, terā manaʻo mātāmua roa e nā ʻō ra te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa, e ʻa piti, terā nā ʻō ra ē te haʻavāraʻa 1000 matahiti. I roto i terā manaʻo mātāmua roa te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa, mea nāfea paʻi te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa, e ʻia hoʻi mai Ietu hōroʻahia atu i te utuʻa, nā te taʻata tātaʻitahi, ʻia au i te ʻohipa tāna i rave, ʻaore ʻia au i te oraraʻa tāna i ora mai, e utuʻa maitaʻi nō te feiā ïa tei ora mai, ʻia au i tā te Atua parau, e te utuʻa nō te pohe, ʻaore rā te ʻati, nō te feiā ïa tei ora mai, ʻia au i tō rātou iho hinaʻaro, ʻeiaha i tō te Atua ra hinaʻaro. Te reira haʻavāraʻa, e tupu e hou Ietu e hoʻi mai e hōroʻa atu ai te utuʻa nā te tahi, nā te tahi, terā e parau e te faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa, ʻoia hoʻi, e hiʻopoʻahia ïa i roto i niʻa i te raʻi, e ʻohipa ïa te reira nā te Atua e te mau merahi, ʻaita ïa tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, te Atua e tāna mau merahi, e hiʻopoʻahia ïa te parau nō te oraraʻa i orahia mai e te taʻata tātaʻitahi. ʻUa ora mai ānei rātou, ʻia au i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, e terā hinaʻaro nō te Atua, nō te taʻata hara e ora ai, ʻua hōroʻa mai te Atua ia Ietu, ʻua tiʻaturi ānei te taʻata ia Ietu, e ʻua tiʻaturi ānei ʻōna, ʻua fāriʻi ānei ʻōna, e tōna fāriʻiraʻa, ʻua haʻapāpū ānei ʻōna, nā roto i te oraraʻa, e hōroʻa i te raveraʻa paʻi i te ʻohipa, mai tā te Atua e faʻaue mai ra i roto i tāna ture. ʻIa au ïa i terā parau i roto i te Efetia pene 2 ʻīrava 8 e tae roa mai i te 10, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mai ra i te faʻaroʻo, e ʻere i tā ʻoutou iho, mea hōroʻa-noa-hia mai, ʻaore, e ʻere i tā te ʻohipa. ʻIa tae anaʻe ra i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua hāmani mai te Atua ia tātou nā roto i te Metia nō te rave i te ʻohipa maitaʻi. Tā te Atua i faʻaineine, ʻia rave paʻi tātou i te reira. ʻEiaha ïa tō te Atua hōroʻa mai terā ʻohipa maitaʻi, ʻo tē faʻaʻitehia ra, nā ʻō ʻoe, nā ʻō ʻoe, ʻia ora i teie nei. Terā ïa i roto i tāna ture. Nō reira, e te haʻavāraʻa, nā hea, e niuhia ʻōna i niʻa iho i te ture maitaʻi roa a te Atua, te ture tiʻamā a te Atua. Terā ïa te tuhaʻa mātāmua roa. ʻIa hoʻi mai Ietu, nō te piti o te tumu parau, te haʻavāraʻa 1000 matahiti i te maoro, tē nā ʻō ra ïa te taʻata, mea nā hea paʻi ïa te parau nō teie 1000 matahiti i te oraraʻa mai, e mea nā hea ʻōna i te ʻōtoʻaraʻa i roto i te parau nō te haʻavāraʻa, tei hea atu ai ïa haʻavāraʻa terā e ravehia ra i roto i te reira ārea i muri mai i terā haʻavāraʻa i ravehia i niʻa i te raʻi. Terā ïa te haʻavāraʻa nō te 1000 matahiti, e taime te reira i hōroʻahia nō te feiā moʻa i teie nei, e ʻere noa atu ra nō te mau merahi, ʻua oti tā rātou, nā mua atu, te mau tamariʻi ïa nā te Atua, e hōroʻahia te fānaʻo ia rātou, ʻia ʻite rātou ē te haʻavāraʻa tā te Atua i rave mai ra, e haʻavāraʻa parau mau ē ʻo tē faʻaʻite mai ra, mai terā ïa te huru o teie Atua, e tuʻuhia te mau mea atoʻa i mua i te māramarama, e nā te taʻatoʻaraʻa hoʻi e ʻite, ā, e Atua maitaʻi roa teie. Te auraʻa, haʻavāraʻa teie, hōroʻahia i te parau, i te feiā parautiʻa, nō te ʻāvae i te parau nō te feiā parautiʻa ʻore, e hiʻo atu ai rātou nā roto i te mea i pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua, nō tō rātou oraraʻa, e ʻua tano hoʻi te haʻavāraʻa i ravehia e te Atua, nō te feiā parautiʻa, e nō te feiā parautiʻa ʻore. E taime atoʻa te reira, hōroʻa-atoʻa-hia nō te mau tamariʻi nā te Atua, ʻia ʻite terā faʻaʻiteraʻa i roto i Torinetia 1 pene 6 ʻīrava 1 e tae mai i te 3, e haʻavā atoʻa te feiā moʻa, te mau tamariʻi nā te Atua i te mau merahi, tei hea ïa taime, i roto i terā ārea, 1000 matahiti i te maoro. Māuruuru, ʻorometua, nō teie review tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira te taeaʻe Anselme, e nuʻu tātou i mua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra te haʻavāraʻa faʻautuʻa. I te manaʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i ʻō nei, i te anotau pōiri paʻi. ʻUa manaʻohia te Atua mai te hōʻē haʻavā ʻetaʻeta e te faʻautuʻa. I teie mahana, tē manaʻohia ra e te Atua mai te hōʻē metua aroha e fāriʻi noa, ʻaita roa e tāʻiri i tāna mau tamariʻi. Terā rā, te aroha e ʻaita e parau-tiʻa, mea fifi e te ʻānoʻi noa, e te parau-tiʻa e ʻaita e aroha, e haʻavīraʻa ia e te faʻatiʻaraʻa. Te haʻavāraʻa a te Atua, e ʻānoʻi maitaʻi noa nō te parau-tiʻa e te aroha nā roto i tōna here. Tē haʻapiʻi mai nei te Pīpīria ia tātou ē, te hiʻoraʻa taʻata, mea ʻē. Te hiʻoraʻa a te Atua, mea ʻē. E aha tō manaʻo i niʻa iho i teie nā hiʻoraʻa e piti, tei hea tā tātou e haʻafaufaʻa i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, mea ē, te parauhia ra roto paʻi i terā ʻanotau pōria, tau tenetere e maʻiri aʻe nei. I te mea ra, ʻitehia te mau faʻatere i te ʻohipa a te Atua, i roto i te huru haʻavī, e huru ʻetaʻeta, i roto i te faʻautuʻaraʻa. Teie, e riro te taʻata i ora noa i roto i te taiā e te mataʻu, i te haʻapaʻoraʻa a te Atua terā. E parau mau hoʻi ra, ʻia tae mai tō tātou tau, ʻia maʻiri te mau tenetere, e hiʻo ra tātou teie mahana, mea parau rahi ia te aroha o te Atua, e Atua aroha nō te Atua, e Atua hāmani maitaʻi ʻoia. Mai tā ʻoe ra parau ra, mai te peu ē, e aroha, e hiʻo roa tātou te Atua, i roto i te aroha, e ʻaita e ʻohipa, ʻaita e parau-tiʻa, mea huru fēʻaʻa paʻi, nō te mea te Atua, e Atua aroha ʻoia, e parau-tiʻa atoʻa rā tāna. ʻAita paʻi, ʻeiaha paʻi parau e Atua aroha noa ra, e nehenehe tātou e rave noa mai tō tātou hinaʻaro, e faʻaoti tātou mai tā tātou faʻaotiraʻa, nō te mea paʻi te aroha, e aroha te Atua. ʻAita paʻi ʻia tano te reira faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, e Atua maitaʻi ʻōna, e Atua parau mau, e Atua aroha, e Atua atoʻa rā, e haʻamau tāna parau-tiʻa, e parau-tiʻa tā te Atua, e ʻaita e nehenehe e taui. Teie, māuruuru, te taeaʻe Anselme nō niʻa iho i teie faʻamāramaramaraʻa, ʻorometua Feredi, ʻua riro te haʻavāraʻa a te Atua, ei ʻānoʻiraʻa tiʻa roa o te parau-tiʻa, e te aroha, ʻo tē tahe mai nā roto i tōna aroha tāʻotiʻa-ʻore-hia. Te haʻavāraʻa faʻautuʻa o te ʻohipa hopeʻa ia a te Atua, e ʻo te ʻore e nehenehe e faʻaʻorehia i roto i te ʻāʻamu o te taʻata nei, i roto i teie ao. I roto i teie hiʻoraʻa a te ʻorometua Feredi, ʻua tupu te mau haʻavāraʻa heʻiheʻi roa, e hiʻoraʻa, te tiʻavaruraʻa o Tātane e tāna mau merahi ʻōrure hau mai te raʻi mai, e tiʻavaruraʻa o Atamu rāua ʻo Eva mai roto mai i te ʻō i ʻEtene, te tahi hiʻoraʻa nō niʻa iho i te tirui, te tahi hiʻoraʻa te haʻamouraʻa hia o Totoma e o Tomora, e te tahi atu ā hiʻoraʻa te poheraʻa o te mau matahiapo o ʻAifiti, e te hiʻoraʻa hopeʻa o te poheraʻa ia o Anania rāua ʻo Tafira. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe ʻorometua, i niʻa iho i te mau hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia au paʻi e te haʻavāraʻa a te Atua, e tōna aroha, e te ʻohipa o tei tupu. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e aha paʻi te tahi e nehenehe e tātara mai, mai roto mai i te mau hiʻoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, tei tupu i te anotau o Noa, tei tupu i te anotau o Totoma e o Tomora, tei tupu i niʻa ia Tafira e ʻo Anania. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou, tei roto tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. Te tahi manaʻo mātāmua roa, e nehenehe e tāpeʻa mai, mai tā te Atua i rave i te anotau o Noa, ʻia tae aʻera i te hopeʻa o te tau tāna i faʻataʻa, hōroʻa ʻōna i te parau nō tōna aroha, nā te piʻi i te taʻata e tātarahapa, tātarahapa, tomo i roto i te pahī, terā pahī rāʻau, terā pahī rāʻau, e tē matara noa ra te ʻūputa. Nō te mea te pahī rāʻau, e taipe paʻi te reira nō te tātauro, e te tātauro, e ʻūputa paʻi te reira nō te tomo atu mai roto atu i teie ao i tō tātou, i roto i terā ao mure ʻore, i te reira te Atua. ʻAita rā te taʻata i tomo i roto, tē vai ra te tahi o tei tomo, e piti ia huru hōhoʻa taʻata tei tomo, e tei ʻore i tomo. ʻIa tae i te pae hopeʻa, i roto i te roaraʻa o terā tau tā te Atua i faʻataʻa nō te taʻata, ʻia tātarahapa, ʻia haere mai te Atua ra, pae hopeʻa ihora, ʻua tae mai te tirui. Pauroa te reira, te tirui e te haʻamou-raʻahia o Totoma, o Tomora, tae noa atu i te parau nō te mau tamariʻi mātāmua, e? Nō te hiapo, tei haʻapohehia te poheraʻa, te pohe nō Anania ʻo Tafira, e hōhoʻa te reira, hōhoʻa naʻinaʻi te reira, nō terā haʻavāraʻa rahi tā te Atua e rave. ʻIa tae i te hopeʻa, e tā te Atua e rave ra i teie mahana, mai tāna i ʻōmua mai, mai te matahiti 1844 ra e tae roa mai i teie nei. Terā i tupu ra, e haʻavāraʻa atoʻa terā e ravehia ra, e te mea e toe ra, ʻia hoʻi mai ia Ietu, e reira ia e ʻitehia atu e te feiā o tei haʻapaʻo, e ora i te ora mure ʻore, te feiā o tei ʻore haʻapaʻo, e ora, e pohe i te pohe mure ʻore. Tāpaʻo mai ra vau i te tahi manaʻo tā ʻoe i hōroʻa paʻi i rave iho nei, nō terā hiʻoraʻa i te tahito ra, te hiʻoraʻa a te taʻata i te Atua ra, e Atua ʻino paʻi ā, e Atua haʻavī, e Atua. E i teie mahana, te hiʻoraʻa a te taʻata, ʻaita, e Atua maitaʻi noa, nehenehe roa ʻoe e rave mai tā ʻoe hinaʻaro. Te manaʻo, e nehenehe ʻoe e rave mai tā ʻoe hinaʻaro. ʻEiaha paʻi e rave faʻahou mai tā te Atua hinaʻaro mai ra, e rave ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro. Nō reira, i teie mahana, terā haereraʻa māua i terā vāhi Petania, i terā motu o Petania, te tahi mau taime e tae mai paʻi te pahi nā ʻō, e faʻaipoipohia te taʻata, e tāne, tāne, te vahine, parau atu ra tōʻu hoa i te faʻatere nō ʻō, terā tōmitera nō ʻō, ʻo au ei ʻorometua nā te Atua, i roto i te mea, ʻeita vau e faʻaipoipo i te tāne, te tāne, ʻaore rā i te vahine, nā ʻō mai nei rā teie mea tōmitera, ʻaita paʻi te, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, nāʻu ia te reira, nāʻu paʻi e rave iā ʻoe, ʻeita ʻoe e haʻafifihia. Tāna rā parau i parau mai, e ʻo tei haʻaferuri, nā ʻō mai ra, ʻeiaha paʻi tātou e haʻafifi i te parau nō te aroha, nō te here. Tē taʻa ra ia tātou, nō te parau nō te here, e au ai paʻi te tāne, te tāne ʻia faʻaea te vahine, te vahine. Tē taʻa ra ia tātou, e au atu ra e te parau mau, te parau nō te here, ʻeiaha mai tā te Atua e parau mai ra te aroha, nō te parau nō te faʻaearaʻa i roto e piti tau taʻata, i roto pū ia te tāne, te vahine, te auraʻa ra, nā te taʻata iho e manaʻo, nehenehe noa tātou e rave mea maitaʻi roa te Atua, tē taʻa ra ia, ʻua faʻaruʻe ia te taʻata i te Atua, e tē ora ra te taʻata, mai tāna e manaʻo ra, ʻeiaha mai terā faʻahou tā te Atua e parau mai ra. Nō reira, te haʻavāraʻa, mai te reira mau ānei hoʻi, e faʻahoʻi te Atua i niʻa i te ʻāfaroraʻa mau. E terā oraraʻa i roto i te fenua ʻāpī, ʻia au i te ʻāfaroraʻa mau, e terā ʻāfaroraʻa mau, mai terā vāhi hōroʻahia mai roto i te Tenete ra, Tenete pene 1, Tenete pene 2, e te ʻīrava nā te, te ture nā te Atua, Tenete pene 2, ʻīrava 16 e te 17, ʻaita ʻōna e taui. Māuruuru, ʻorometua, ara te Anselme. E ʻere ia i te mea maere tē vai atoʻa ra te hōʻē haʻavāraʻa faʻautuʻa o te feiā ʻino i te hopeʻa o te ʻāʻamu o te taʻata. E pāpū mai teie, E haere roa tāua, tātou e hiʻo, e aha rā tā Petero e faʻahiti, i roto i te Petero 2, te pene 2, mai te ʻīrava 4, e tae atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa tā tātou mau ʻīrava ē, ʻīrava 4, ʻaore te Atua i faʻaherehere i te mau merahi i rave i te hara ra, tāpeʻa atu ra rā ia rātou i te fifi ra o te pōiri i te pō, ʻia vaiihohia e ʻia tae i te haʻavāraʻa. ʻĪrava 5, e ʻaore i faʻaherehere i tō te ao nei i tahito, e faʻaora ihora rā ia Noa i te taʻata ʻia ao i te parau-tiʻa, ʻo te toʻovaʻu ia i te feiā i faʻaorahia ra. ʻA hōpoi mai ai ʻoia i te terui i teie nei ao paieti ʻore ra, e faʻariro atu ra i nā ʻoire ra o Totoma, o Tomora, e reheu auahi, huri tumu atu ra ia rātou i te faʻahaparaʻa atu, faʻariro ia rātou e hiʻoraʻa nā te feiā e mau i te paieti ʻore e ʻāmuri e atu ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i teie faʻahiʻoraʻa o te, tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻia au paʻi te hiaʻai o te taʻata, te hinaʻaro, te mau peu atoʻa tāna hinaʻaro e te rave, taʻa ʻē i te hinaʻaro o te Atua. ʻOia mau, mai te mea ra te review mai ra Petero, roto i te nau ʻīrava e toru tā e taiʻo mai nei. Te ʻohipa i tupu i mūtaʻa ihora, te haʻavāraʻa faʻautuʻa tā te Atua i rave. ʻOia hoʻi te tau te tirui, mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai, ʻo Atamu atoʻa hoʻi rāua ʻo Eva, tō rāua faʻaroʻo-ʻore-raʻa i roto i te ʻō i Etene, ʻua tiʻavaruhia rāua i rāpae, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te parau nō tirui, tāpeʻa mai parau nō tirui. Mea huru ʻetaʻeta atoʻa te reira, tirui-raʻahia tō te ao tāʻatoʻa nei. Mea, ʻua riro rā teie mau hiʻoraʻa naʻinaʻi noa, e faʻaʻite mai ia tātou, ʻeiaha e maere, ʻIa tae noa aʻe teie faʻautuʻaraʻa hopeʻa tā te Atua e faʻaara mai ra i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, muri aʻe te haʻavāraʻahia teie nei ao, e te mau merahi atoʻa, e te tahi utuʻa rahi, e utuʻa rahi peʻapeʻa, tē tae mai i te feiā tē ʻore i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, teie mahana, tē faʻaara noa mai nei te Atua. Teie te taime tātarahaparaʻa, teie te taime e taui tō tātou haereʻa, e hoʻi i te Atua ra. ʻĀreʻa rā te tahi pae, tē vai ra te mau mea ʻanaʻanatae o teie nei ao, tē riro noa nei ā te taʻata nei i roto i te reira mau arataʻiraʻa, mau aratōraʻa, e parau mau faʻahemaraʻa tā te ʻenemi e faʻaarataʻi ʻē i te manaʻo o te taʻata i rāpae ai i te Atua. ʻĀreʻa rā te Atua, tē vai ra tāna parau mau, e tē faʻaara mai nei ʻoia i roto i te mau ʻīrava nei, i nā reira ana te Atua i mūtaʻa iho ra, e ʻore nā reira i mua nei. E te parau nō te hopeʻa o teie nei ao, e hoʻi mai Ietu nō te faʻatītīʻaifaro o teie mau ʻino atoʻa. E ʻia faʻatiʻa, ʻia haʻaparautiʻahia te feiā māʻitihia. Te feiā i faʻaroʻo i roto ia Ietu. E ʻo rātou i haʻaparautiʻahia, e ʻia faʻaʻite ia i hōroʻahia te hōʻē oraraʻa hau nō rātou. ʻĀreʻa te taime, tē ʻānoʻi noa nei te mau mea atoʻa, e te pinepineраʻa, te feiā e mau ra i roto i te parau a te Atua, ʻaita rātou e ora ra i te oraraʻa maitaʻi aʻe, mai tā te Atua e hinaʻaro nō te taʻata nei. Nei, te ʻorometua Freddy, te hāmani maitaʻi vai. Te tiʻamāraʻa, te faʻaʻoromaʻi, e te aroha tā te Atua e faʻaʻohipa nei i niʻa i tōna mau taʻata, e tāpeʻa ana iāna ʻia faʻautuʻa i te taʻata hara tei pātoʻi i te haʻapaʻo i tāna mau tītauraʻa. Te māramarama, te hāmani maitaʻi paʻi o te Atua. Te tiʻamāraʻa, te faʻaʻoromaʻi e te aroha tā te Atua e faʻaʻohipa nei i niʻa i tōna mau taʻata. E tāpeʻa ana iāna ʻia faʻautuʻa i te taʻata hara tei pātoʻi i te haʻapaʻo i tāna mau tītauraʻa. ʻAita, ʻaita e tere e tāpeʻa i te Atua ʻia faʻautuʻa i te taʻata hara ʻo tē ʻore e auraro ra i tāna tītauraʻa. E te mea e fifihia nei te taʻata i teie mahana, ʻia au paʻi i terā parau e hōroʻahia ra e te Atua, e Atua aroha noa e te parautiʻa, e ʻia rave ʻōna i tāna haʻavāraʻa, e te faʻaotiraʻa mai roto mai i te reira haʻavāraʻa, e ʻitehia te aroha, te huru aroha o te Atua, e te parautiʻa, e? Teie nei rā, te fifi o te taʻata tei niʻa paʻi i te māramarama o terā parau ē, e Atua parautiʻa. Mai te paʻi te huru, mea nā, ʻia hōroʻa mai te Atua i te, nā hōʻē, i te utuʻa pohe nō te taʻata, ʻaita paʻi hinaʻaro atu iāna. Roto i tā te Atua faʻanahoraʻa. ʻIa ʻore e māramaramahia tā te Atua faʻanahoraʻa, e riro mai te reira māramarama ʻore, e faʻariʻariʻa paʻi te taʻata, nā Tātani te reira faʻanahoraʻa e tuʻu mai roto i te taʻata, ʻia ʻore paʻi ʻia māramarama maitaʻi i te parau nō te Atua, e te parau nō te aroha, e te parautiʻa nā te Atua, e? E te Atua aroha, te aroha, e ʻitehia te reira nā roto i te ʻohipa, e? Hōʻē taʻata tei here i te Atua, e ʻitehia terā here i tōna, nā roto i te oraraʻa ʻohipa, nā roto paʻi i te ʻohipa tāna e rave mai, te reira ʻohipa, tē tano ra mai tā te Atua e parau mai ra, mai te peu ē ʻaita e tano ra mai tā te Atua ra, ʻaita, e ʻere ia te reira te oraraʻa tano. Te auraʻa ra, hōʻē taʻata ʻo tei here i te Atua, tei hinaʻaro i te Atua, e rave ʻōna i te mea tiʻa, mea ʻāfaro i mua i te Atua. Terā e parau ra, e rave ʻōna i te mea parautiʻa, nō te mea te Atua, e Atua parautiʻa ʻōna. E Atua aroha noa, e Atua rave i te mea parautiʻa, te mea ʻāfaro. E aha te parautiʻa o te Atua, terā ia, nāna i hāmani mai ia tātou, e Atua aroha. Nō tōna ia here, ʻaita ʻōna hinaʻaro e tāpeʻa noa i tōna maitaʻi nōna anaʻe, hinaʻaro ʻōna e ʻōpere atoʻa mai nō tātou. E nō reira, ʻua ʻite ʻōna, ʻia nā reira anaʻe mai ʻōna, i niʻa iho ia tātou, hōroʻa mai ʻōna i tōna maitaʻi nō tātou, ʻua ʻite atoʻa ʻōna e hōpoi ana, ʻua ʻite ʻōna, te mea tiʻa nāna ia rave nō tātou, e ora noa ai tātou i roto i te ʻāfaro, ʻia hōroʻa mai ai terā faʻanahoraʻa, tāna iho e peʻe ra, tāna ture iho, tāna e peʻe ra, e riro noa ai Atua maitaʻi roa, e hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te reira ia tātou, e te auraʻa ra nō tātou, feiā parautiʻa, feiā here i te Atua, e parau na, e rave ʻoe i te mea parautiʻa, te auraʻa ra, e auraro ʻoe i te Atua, te auraʻa ra, tē ʻite ra ʻoe mea tiʻa nāʻu ia rave i mua i te Atua tei aroha mai, maoti rā, te auraroraʻa ʻoe i te Atua, i te Atua aroha noa, nō reira, te aroha, e te parautiʻa, haere ʻāmui rāua. Nō te taʻata, ʻaita ʻōna hinaʻaro mai i te Atua, e Atua parau-tiʻa, e au ia te Atua ʻia faʻatura i tāna mea, i tāna faʻaotiraʻa tā te taʻata. E, faʻaotiraʻa tā te taʻata i rave. Te vāhi rā e fifi ra te taʻata, ʻia rave anaʻe paʻi te Atua i terā faʻaotiraʻa, te auraʻa, hinaʻaro ʻoe i te pohe ra. E auraro ia te Atua, e tuʻu ai te Atua i te taʻata i roto i te pohe, e ʻere nā te Atua hinaʻaro, nā te taʻata hinaʻaro. E? Te vāhi rā e māramaramahia, te vāhi e hapehia ra, terā ia. ʻIa tuʻu-anaʻe-hia paʻi te taʻata i roto i te pohe, nō te pohe, terā paʻi ia. E ʻamano paʻi ʻōna i te auahi, haere ʻōna i te auahi, e a muri noa atu. I reira e hapehia ai, i reira paʻi e hapehia ai. ʻAita te Atua parau-tiʻa, e tuʻu ʻōna ia ʻoe i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa, eʻita ʻōna e tuʻu ia ʻoe i roto i te auahi, ʻia auraro noa ia ʻoe, a muri noa atu, māuiui noa atu, e ʻere mai te reira, i reira e hapehia ai te parau nō te parau-tiʻa o te Atua, e riro atu ra te reira ei mataʻuraʻa, e riʻariʻaraʻa nā te taʻata, e nā ʻō atu e te taʻata, ʻae, mea ʻino teie Atua, mea riʻariʻa, ʻaita. Te parau-tiʻa, hinaʻaro ʻoe haere i ʻō, tuʻu ia te Atua ia ʻoe, ʻua oti atu ia tō ʻoe parau, terā taʻata ʻaita e hinaʻaro i te Atua, ʻua ʻore ia tōna parau, haʻamouhia ʻōna, ʻua ʻore ia tōna parau, te auraʻa, moʻe ʻōna, ʻaita ʻōna e māuiui faʻahou e a muri noa atu ia tōna auraʻa, e. Te auraʻa, e ʻite-noa-hia te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, i mua i tō te ao atoʻa, i roto i te mau faʻaotiraʻa tāna e faʻaoti. Parau-tiʻa nō te taʻata parau-tiʻa, e parau-tiʻa ʻore nō te taʻata parau, e ʻitehia te Atua, e Atua maitaʻi, pauroa, tō te ao taʻatoʻa, tae roa atu i Tātani iho. E parau hoʻi, mea maitaʻi te Atua, mea ʻāfaro te Atua. Māuruuru, terā Anselme, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻOe, manaʻo ra vau te ʻīrava tā Petero e faʻahiti nei, e pūai maitaʻi nei te manaʻo tā te ʻorometua Freddy e tātari mai, e. E roto i te Petero 2 pene 3, mai te ʻīrava 10 e tae mai te 13. E pāhono paʻi i niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, e. Tē nā ʻō ra, e tae mai ra te mahana o te Fatu, mai te ʻeiā i te ruʻi ra. E peʻe atu ai teie nei raʻi mā te haruru rahi. E mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi. E te fenua hoʻi, e te mau ʻohipa i niʻa iho, e pau ia i te auahi. E motuʻa faʻautuʻa ra terā nā te Atua. ʻIa tae i taua mahana ra. E teie nei, e uiraʻa, e manaʻonaʻo nō tātou, e teie nei, e mou anaʻe taua mau mea atoʻa nei, mai te aha tō ʻoutou huru e tiʻa ai, i te haʻapaʻo maitaʻi e te paieti. E aha paʻi tō tātou huru, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa. ʻĪrava 12, tē nā ʻō ra, i te tīaʻiraʻa, e te rūraʻa atu ʻia tae mai taua mahana o te Atua ra, te mahana e mou ai te raʻi i te tutuʻihia i te auahi. E tarapape te mau mea riʻi tumu i te veʻaveʻa rahi ra. E faʻautuʻaraʻa rahi tā te Atua e faʻatae mai ʻia tae i te hopeʻa. E ʻere faʻahou mai te anotau o te tirui, e ʻere mai te anotau ia Totoma ʻo Tomora, e tāmāraʻa i te mau mea atoʻa o te fenua nei. E te ʻīrava 13, te faʻaotiraʻa o te ʻohipa tā te Atua e rave, tē nā ʻō ra, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī, tāna i parau mai ra, i te vai mau raʻa o te parau-tiʻa ra. Tē faʻaara mai ra te Atua, e utuʻa rahi, e faʻautuʻaraʻa rahi, tā te Atua e faʻatae mai ʻia tae i te hopeʻa o teie nei ao. Nō te feiā ʻaita i haʻapaʻo i tāna parau, nō te feiā i ora i roto i te parau-tiʻa ʻore. ʻĀreʻa rā, nō tātou e tītau nei, e haʻa nei, ʻia noaʻa mai te faʻaroʻo i roto i te Mesia, te parau fafau i hōroʻahia mai, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tāna i parau mai ra, i te vai mau raʻa o te parau-tiʻa ra. Teie mahana, tē vai nei te parau-tiʻa nā tātou, tē vai nei te parau nā te Atua ia tātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, ʻia feruri i niʻa i te reira, e ʻia rave i tā tātou faʻaotiraʻa, tā tātou māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo i te auraro. Te Atua ānei? E pāpū ē, e auraro i te Atua. Māuruuru, e taeaʻe Anselme, ʻorometua, te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, te haʻavāraʻa faʻautuʻa. E te mau mea atoʻa tā te Atua e nehenehe e rave nō te faʻaora i te taʻata nei, i te pohe mure ʻore, ʻua nā reira ʻoia e noa atu te hoʻo rahi. I roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie hepetoma nei, tē hōroʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou, i niʻa iho i te faʻaotiraʻa, e au tātou tātaʻitahi ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū. Nā roto i tā tātou faʻaotiraʻa tātaʻitahi, e māʻiti ai tātou te parau nō te ora mure ʻore, ʻaore rā te pohe mure ʻore. Noa atu te huru, te nātura o te taʻata, ʻua rave e te Atua te hoʻo rahi, e te hōʻē faito hau atu i te hiʻoraʻa a te taʻata, e ʻaita atoʻa hoʻi te taʻata e tāuʻa rahi e roa ra. ʻOrometua. ʻOia, ʻua rave te Atua i te tahi, ʻia parau na paʻi e faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa, ʻia hiʻo anaʻe hia terā faʻanahoraʻa, ʻaita hōʻē taʻata, ʻaita hōʻē merahi i raro aʻe i te raʻi taʻatoʻa e nehenehe e māramarama i te hōhonuraʻa e te ātearaʻa o terā faʻanahoraʻa tā te Atua i rave. Terā ia te Atua huru. E te reira paʻi hōhonuraʻa, e te ātearaʻa, e te faito rahi, te nehenehe ʻia parau, i te ō i roto i tō tātou fetuʻu, ʻo tei tāʻotiʻahia i roto noa i tō te Atua mea tāʻotiʻa ʻore. Tē faʻaʻite mai ra ia i te maitaʻi rahi nō teie Atua. Fātata paʻi ē, te mau mea atoʻa tā te Atua i rave, tā te Atua i rave, mai te peu e faʻatupu te reira paʻi hiʻoraʻa e ravehia mai ra i mua ia tātou, i te riʻariʻa i roto ia tātou, tātou te fifi ra, ʻaita tātou i hope roa i roto i te Atua. Nō te mea, tā te Atua e heheu mai, e faʻaʻite mai, ʻia ʻite anaʻe hia atu, e ʻite, e tupu paʻi te hau i roto ia tātou, e terā pāpūraʻa, ʻia teie Atua, ʻia e Atua maitaʻi mau, e Atua ʻāfaro mau, e ʻia parau anaʻe ia mai te taiʻohia ra tō tātou te Anselme, i roto i te ʻīrava 12 o te pene 3, te Petero 2, terā ʻō ra paʻi ē, ʻīrava 11, e teie nei, e mou anaʻe taua mau mea atoʻa nei, mai te aha tō ʻoutou huru e tiʻa i te haʻapaʻo maitaʻi e te peiati. ʻIa ʻite anaʻe paʻi te faʻaotiraʻa a te Atua, terā paʻi maitaʻi rahi e ō mai i roto ia tātou, e terā te hau e ō mai i roto, e tūraʻi rahi atu ā paʻi ia te reira ia tātou, ʻia faʻaoti hope roa ia tātou nō te Atua. Nō te mea, e faʻatupu paʻi te mau mea atoʻa tā te Atua i rave, ʻeiaha i te mataʻu e te riʻariʻa, i te ʻoaʻoaraʻa, e te pāpū maitaʻi ra e te Atua, e Atua maitaʻi ia. E nō terā maitaʻi ra, faʻaoti te mea tano maitaʻi, e pāhonoraʻa iāna i roto i tōna maitaʻi, te ʻoiʻoiraʻa ia tāʻu e rave, e te taʻatoʻaraʻa o tāʻu e faʻaoti nō te hōroʻa iāʻu, nōna. Te reira ia tā tātou e tāpeʻa mai te mea, nō te mea ʻia tae i te hopeʻa roa, e faʻaʻite mai paʻi tā te Atua parau i te maitaʻi nō te Atua. E te reira maitaʻi, terā i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaʻite mai. Te vāhi ʻiteraʻahia te maitaʻi o te Atua i tōna heheu hope roa raʻa mai, i niʻa ia i te tātauro i Tarivari. Te auraʻa ra, te tāfifi o te taʻata, te hana Atua, i niʻa i te tātauro i Tarivari, ʻia hiʻo anaʻe hia te tātauro i Tarivari, ani tātou ia i te Atua, pārahi mai te Vārua Maitaʻi, hiʻo noa tātou ia Ietu, terā te hōhoʻa tā Ietu e faʻaʻite mai nō niʻa i te Atua, e Atua, terā hoʻi tā tātou, e ʻia parau anaʻe tātou i teie taime, nā roto i te reira, tā te Vārua e faʻaʻite mai ra ia tātou, terā Atua e heheuhia mai ra Ietu i roto i te tātauro, tē parau ra ia te mau haʻapiʻiraʻa ē, ʻaita paʻi e penitara e nehenehe e tātara, ʻaita e reo taʻata, ʻaore rā, ʻaita e ʻaivānaʻa i raro aʻe i te raʻi, ʻo tē nehenehe e tātara, e mou te mau mea atoʻa, e vai noa ia ʻōna a muri noa atu. Māuruuru ʻorometua. Ara, i pāhope-raʻa i teie manaʻo nei, te taeaʻe Anselme, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou te huru aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, te rāveʻa tā te Atua i rave. ʻUa haere roa mai te Atua nā roto i te Tamaiti e pohe i niʻa iho i te tātauro i Tarivari. E aha paʻi tā te tātauro e haʻapiʻi mai nei ia tātou, nō niʻa i te mea tā te Atua e hinaʻaro i te rave nō te faʻaora i te mau taʻata atoʻa o te faʻaoraraʻahia. E aha atu paʻi tā te Atua e nehenehe e rave, e aha atu te rave e rave, e te Atua rā tei rave i te reira faʻaotiraʻa, e ʻere nā te Atua i tuʻu mai, e nāna i hōroʻa mai, e nāna atoʻa i faʻatupu roa te reira ʻia tae i te hopeʻa. Nō reira, i mua paʻi i te ʻati o te taʻata nei, i roto i te hara, i roto i te oraraʻa ʻārepurepu tā tātou e ora nei ā, e tae roa mai i teie mahana. E tē tītau nei te taʻata hōʻē, mā te parauraʻa ē, hōʻē oraraʻa maitaʻi, hōʻē oraraʻa hau atu. E aha te rāveʻa? E te rāveʻa te taʻata, e manuia paha ʻōna i roto i te hōʻē tau, piti matahiti, toru matahiti, muri mai, ʻua tāhuri te faʻanahoraʻa, e huri te ʻaere te mau mea atoʻa. ʻĀreʻa rā tā te Atua ʻohipa i rave, ʻo Ietu i niʻa i te tātauro. E nō reira, mua tō tātou hepohepo rahi, te ʻati rahi e faʻaruruhia nei te taʻata i teie mahana, te hiʻoraʻa tāʻu e rave mai, ʻaita paʻi Ietu i faʻaea tūfenua noa mai te rima, mātaʻitaʻi noa mai e, faʻaitoito ra e hoa mā, ʻa ʻimi te ora nō ʻoutou. ʻUa rave rā te taʻata e faʻatātauro ia Ietu i niʻa i terā rāʻau tārava. Terā, te parau nō te tātauro o Ietu, e ʻere terā rāʻau tārava. Teie rā tino ora tō Ietu tei faʻatuʻuhia i roto i te hōhoʻa o te tātauro. Haʻamāuiuihia. Haʻamāuiuihia, te reira te aroha mau o te Atua. Terā aroha tō te Atua, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara nei, mai roto mai tā tātou hara, e mai roto atoʻa mai tō tātou pohe. Tō tātou parau. E au tātou, mea tano maitaʻi te parau nō te pohe nō tātou. ʻO Ietu rā, ʻua rave ʻōna i taua pohe ra, ʻua amo ʻōna te reira hopoiʻa tāʻatoʻa, e ʻua nehenehe ʻōna e fafau mai te parau nō te ora mure ʻore. I roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe. Nō reira, ʻaita atu parau rahi, tē parau ra Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Te taʻata e tiʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua, mai tā tātou i hiʻo i roto i te mau ʻīrava i muri nei, tē fānaʻo i te tiʻaraʻa mātāmua, e fānaʻo ʻoia i te ora mure ʻore. E rohi anaʻe, i roto i terā oraraʻa paieti, i roto i te faʻaroʻo i te parau a te Atua. Māuruuru. Nō reira, te ʻorometua, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua. E haere tātou i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa hopeʻa, tē nā ʻō ra, te piti o te pohe. Te uiraʻa ʻorometua. E aha paʻi te faufaʻa e vai ra i roto i te piti o te pohe, nō te mea i tuatāpapa mai na tātou te pohe mātāmua, e te tiʻafaʻahouraʻa, e arataʻi ānei te Atua i te ʻāʻamu o te taʻata i tōna faito teitei roa, i te hopeʻa o te tau, e taiʻo tātou i te ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 5, i te ʻīrava 5, ʻApotarupo pene 20, ʻīrava 5, e te ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 15. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 5 ē, ʻāreʻa te tahi pae o te feiā i pohe ra, ʻia hope taua nā tau matahiti 1000 ra, ʻia ora faʻahou ai, ʻo te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua hoʻi te reira. E te ʻīrava 11, ʻite atu ra hoʻi au i te hōʻē terōno rahi teatea, e tei pārahi i niʻa iho ra, peʻe atu ra hoʻi te fenua i te raʻi i tōna mata, e ʻaita atu ra ʻo rāua e vairaʻa i ʻitea. ʻĪrava 12, e ʻite atu ra hoʻi au i te pohe ra, ʻo te taʻata ariʻi, te feiā rarahi, i te tiʻaraʻa i mua i te Atua ra, e heʻua ihora nā puta ra, e heʻua ihora hoʻi te tahi puta, ʻoia te puta ora ra, e haʻavāhia ihora taua feiā i pohe ra i te mau parau i pāpaʻihia i roto i taua nā puta ra, i tā rātou ra mau ʻohipa. 13, e ʻua tuʻu mai ra te miti i te feiā pohe i roto iāna ra, e ʻua tuʻu mai ra te ʻāpoʻo e hāte i te feiā pohe i roto ia rāua ra, e haʻavā ihora rātou atoʻa i tā rātou mau ʻohipa. ʻĪrava 14, e hurihia atu ra te ʻāpoʻo e hāte i roto i te roto auahi, ʻo te piti teie o te pohe. E te ʻīrava 15, e te taʻata atoʻa, ʻaore i ʻitea tōna iʻoa i te pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ora ra, ʻua hurihia ia i roto i te auahi ra. Teie nei te uiraʻa ʻorometua. ʻO vai ia taʻata e hinaʻaro ʻia ora a muri atu i roto i te hōʻē auahi ʻura, tā te Atua i faʻanahonaho nō te feiā ʻo tei ʻore i hinaʻaro iāna? ʻOia, rue te pāhonoraʻa, ʻaita ia hōʻē taʻata e hinaʻaro e pārahi noa nei i te auahi a muri noa atu ā, e taiʻo ra tātou i terā parabole i roto i te Ruta nei, pene 16, ʻo nō terā taʻata taoʻa rahi, e te taʻata ʻo tei ora taroa, te pae. ʻIa tae nei te pae hopeʻa, tē parau atu ra, ʻa parau atu nei rātou e haere mai, ʻa tāmarū paʻi i tōna arero, nō te mea tei roto ʻōna i te auahi, e te ora, ʻaita ʻōna e ʻoaʻoa ra. ʻAita e taʻata e ʻoaʻoa, ia tātou noa iho, e haere atu i te auahi. ʻAma noa mai hōʻē rāʻau māti tuʻutuʻu i tō ʻoe rima, ʻaita e hōʻē haʻapaʻo, e aha e haere roa atu i te auahi, ʻaita ia te reira faʻanahoraʻa, e ʻere atoʻa ia te reira faʻanahoraʻa nā te Atua, mai te peu ē, te feiā ʻino haere rātou i te auahi, ʻia pārahi noa ai ē, e ura noa rātou ē, ʻaita e hopeʻaraʻa a muri noa atu, e te feiā maitataʻi ra, hiʻo noa mai rātou e ʻataʻata noa ai, ʻaita ia te reira e tano faʻahou ra i niʻa i te huru mau o te Atua, ē? E te auraʻa ra nō teie auahi mure ʻore, tōna auraʻa, ʻIa ʻamanaʻe ʻōna te ʻohipa i tuʻuhia atu ra i roto, ʻia ʻamanaʻe e pau roa. E ʻaita tō teie ʻohipa i pau roa, e fānaʻo faʻahou nō te hoʻi mai, ʻia ora faʻahou mai, nō te mea e pau roa, te reira, te auraʻa, te feiā i roto i te utuʻa pohe, e hōroʻahia atu, e ʻore roa rātou, e a muri noa atu, ʻaita. Te auraʻa ia o teie manaʻo, e? E, ʻaita paʻi e māuiui faʻahou e haere atu ā. Te auraʻa, e ʻitehia paʻi te aroha o te Atua, tā te Atua i faʻataʻa atoʻa nō terā feiā ʻaita e hinaʻaro mai iāna. Nō te mea, tā te Atua ture, e ture tiʻamā, e? Hinaʻaro ʻoe i te Atua, ok, ʻaita ʻoe hinaʻaro i te Atua ra, ʻoti ia tō ʻoe parau, ʻua ʻore ia ʻoe, ʻaita ʻoe hinaʻaro, ʻaita te Atua e tāhoʻo mai ra ʻoe nō terā mea, ʻaita ʻoe hinaʻaro mai ra, e hōroʻahia te Atua i te faʻanahoraʻa, ʻia veʻaveʻa noa, ʻia ahu noa, ʻaita ia, e auraro ia ʻōna i te tiʻamāraʻa, te tiʻamāraʻa, ʻaita tā te hinaʻaro mai iāna, ʻua oti ia, e teie haʻapāpūraʻa nō te pohe mure ʻore, te auraʻa, ʻua ʻore ia tō ʻoe parau, ʻua oti, ʻoti ʻaita ʻoe māuiui faʻahou, ʻaita ʻoe, nō te mea ʻaita ʻoe hinaʻaro, ʻoti ia, e auraro i te Atua, ʻoti, mea nehenehe maitaʻi. Māuruuru, ʻorometua, nō teie manaʻo nei. Te taeaʻe Anselme, i muri iho, ʻia hope roa anaʻe te haʻavāraʻa, ʻia ʻite atu e mea, e nehenehe e ʻāmoehia atu, e fāriʻi te feiā i ʻino i te parau tiʻa a te Atua. Teie nei, i mua i te mau ʻohipa atoʻa tei tupu i roto i te ʻati rahi, ʻua piʻi hua te ao atoʻa i te feiā ʻōrure hau, i te feiā moʻa mā te reo pūai. E mea tiʻa tō ʻoutou mau haereʻa, e ariʻi nō te mau nūnaʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa, hou atu hoʻi rā, te faʻahitiraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e ʻārue tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa iā ʻoe, e te Fatu ē, e nā tō ʻoutou haʻapaʻo maitaʻi e haʻamaitaʻihia iā ʻoutou. E te mea rā, ʻua tīaʻi roa paʻi te taime hopeʻa roa, e fāriʻi ai rātou ē te Atua mau teie. ʻĀreʻa rā tā te Atua, tē piʻi mai nei ʻōna iā tātou i teie mahana, i teie nei ā. ʻIa rave tātou i tā tātou faʻaotiraʻa, ʻeiaha e tīaʻi mai, maoro roa atu. ʻIa tae i taua taime ra, ʻua oti te faʻaotihia. Tē hōroʻahia mai ra te utuʻa, tā te taʻata ʻia au te ʻohipa tāna i rave, ʻia au te ʻohipa tāna i faʻaoti, e tāna i manaʻo, ʻo te reira e tōna oraraʻa. Teie nei, ʻorometua, i roto paʻi i te faʻahitiraʻa Marati, Marati pene 4 i te ʻīrava 1. Mea au roa teie manaʻo nei, te faʻahitiraʻa Marati, inaha hoʻi tē fātata mai ra te mahana mai te umu ra i te ʻamaraʻa i te feiā atoʻa i te ʻoteʻo ra, e te feiā atoʻa i rave i te parau ʻino ra, e riro ia ei here ra, ei here ra. E ʻama rātou ʻia tae i taua mahana ra, e tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota ra, e ʻore e faʻatoehia te tumu e te ʻāmaʻa atoʻa ra. Mai tā ʻoe i faʻahiti i rāveʻa nei, ʻia tuʻuhia te tahi mea i roto i te auahi, e ʻia ʻama anaʻe, e tā te auahi ʻohipa e rave, e haʻamou ʻoia i te mea o te tuʻuhia atu i roto. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi nō te manaʻo, nō te mea tā tātou tumu parau hopeʻa roa, nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra te piti o te pohe. E parau nā hea te piti o te pohe, te pohe mure ʻore ia. Terā ia pohe, e ʻaita tō te ʻino e fānaʻo faʻahou nō te hoʻi faʻahou mai i roto i te ao. Haʻamanaʻo roa paʻi i te tahi taime, e uiui noa ra paʻi, ʻia tae anaʻe paʻi tātou i roto i te pātireia, ʻaita ānei e hara faʻahou mai, ʻaita ānei te hara e ō faʻahou mai, e? Teie ʻīrava, tā ʻoe i te ʻoire Marati pene 4 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra i te pae hopeʻa, e tē nā reira mai ra Iehova, te auraʻa ra, terā feiā parau ʻino, e terā feiā teʻoteʻo, e terā feiā i teie mahana ra e faʻaʻoʻo i te Atua, e faʻaʻino i te Atua, e haʻanaʻe atu ā, nō te mea ʻaita paʻi te Atua e tāhoʻo mai i teie taime nei, ā. Terā rā, ʻia tae i te hopeʻa, e nā hea parau nā, terā ia te ʻohipa, e riro rātou mai te ʻaihere, e ʻama rātou ʻia tae i taua mahana ra, tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota ra, e ʻore e faʻatoehia te tumu e te ʻāmaʻa atoʻa. ʻIa au i te tumu parau, te piti o te pohe, te auraʻa, tē haʻapāpūhia mai ra paʻi ia te mau tamariʻi nā te Atua, terā hinaʻaro ra e faʻaea i roto i te pātireia o te Atua, i roto i te fenua ʻāpī, mai terā ia te huru o te oraraʻa e tāpae tātou i ʻō, e faʻaʻore-roa-hia te ʻino, te hara, te tumu o Tātani, e te feiā, te mau merahi peʻe e Tātani, te feiā atoʻa ia, e ʻore, ʻore roa, te auraʻa ra, te oraraʻa i roto i te fenua ʻāpī ra, tei roto noa ia i te hau. Te auraʻa, te reira paʻi te manaʻo e faʻaōhia mai ra ia tātou, nā roto i te parau te piti o te pohe, te auraʻa e mou roa te ʻino, ʻaita hōʻē faʻahou ʻino faʻahou e toe mai, e ora noa te taʻata i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te hau, i te tauturu te tahi e te tahi, e te reira, e a muri noa atu, ʻaita e faʻaʻohipa ra, ʻaita e mea haʻapeʻapeʻa faʻahou ra, e aha tā tātou e tāmāʻa i teie mahana, e tāpiripiri atu te fare, nō te mea, e haere mai te nanaʻe ia, e hana atu, e tāpiri atu te māramarama taʻoto mai, ʻaita faʻahou te reira, ʻua oti, ʻua oti roa, tā te Atua e faʻaineine mai ra, e tāna e haʻapāpū mai ra, mai terā te huru te oraraʻa, nō te mea, te ʻino, e te aha, e mou, te tumu, e te ʻama atoʻa, e ʻama, e mou, e mou roa, e a muri noa atu. Māuruuru, ā? Te Anselme, i roto paʻi i te ʻApotarupo i te pene 20 i te ʻīrava 14, tae atu i te ʻīrava 15, e ʻApotarupo i te pene 21 i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra te ʻīrava 14 i te pene 20 ē, e hurihia atu ra te ʻāpoʻo e hāte i roto i te roto ʻua hoʻi, ʻo te piti teie o te pohe. 15, e te taʻata atoʻa ʻaore e ʻitea tōna iʻoa i te pārahiraʻa i roto i te puta ora ra, ʻua hurihia ia i roto i te roto auahi ra. ʻĪrava 8 i te pene 21 o te puta ʻApotarupo, ʻāreʻa tei mātau noa ra. Mataʻu. E mataʻu noa ra. E faʻaroʻo ʻore ra, e te feiā faufau ra, e te taparahi taʻata ra, te faʻaturi ra, te tahutahu ra, e te haʻamori ʻītoro ra, e te feiā haʻavare e hope roa aʻe, e tuhaʻa tā rātou te roto auahi, e te toferi, e ʻama ra ʻoia e piti o te pohe ra. Terā paʻi te huru o tā te Pīpīria e faʻataʻa mai nei ia tātou, e faʻaʻite mai nei ia tātou, te huru paʻi o te pohe o te feiā ʻore i auraro i te hinaʻaro o te Atua, ʻia roaʻa paʻi te ora mure ʻore i te mau feiā atoʻa. E aha paʻi te huru mau o te roto auahi e te piti o te pohe? ʻIa taiʻo ra tātou i te mau ʻīrava, mea huru peʻapeʻa, mea huru manaʻonaʻo paʻi. Mea ʻa tiʻa noa atu ra, ʻua faʻaara mai paʻi te Atua nā mua. ʻUa faʻaarahia mai tātou te taʻata ra i roto i te tau tae mai i teie mahana, tē vai nei teie nei puta, te Pīpīria, e rāveʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaararaʻa ia tātou te taʻata nei. ʻIa hiʻo nei vau i te anotau ia Noa, te ruiraʻa i te fenua, ʻua faʻaara te Atua. Te rāveʻa tā te Atua i faʻaara i te anotau ia Noa, maori rā tō Noa hāmaniraʻa i tōna pahi, terā roaraʻa taime. Te ui maere noa ra paha te taʻata, e haere i mea e ʻorohena i reira hāmani ai tō ʻoe pahi. ʻUa tupu rā te reira, e te utuʻa i tae mai, ʻua mou roa. E i ʻō nei, te faʻaararaʻa hopeʻa teie tā te Atua e hōroʻa mai nei, nō te taʻata e ora ra i te ao nei, i roto i te ʻīrava, pene 20 i te ʻīrava 15, e te taʻata atoʻa ʻaore i ʻitea tōna iʻoa i te pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ora ra. Nō reira, tē vai nei te parau nō teie puta. Tē tāpaʻohia ra tā tātou mau ʻohipa atoʻa i roto i te hōʻē puta i niʻa i te raʻi. ʻO vai te pāpaʻi, ʻo vai taua greffier ra tā tātou e ui, te Atua tē faʻanaho i tāna faʻanahoraʻa. E ʻite nei tātou, ʻaita hōʻē ʻohipa moʻe tā tātou nehenehe e huna i mua i te aro o te Atua, e ʻite paurohia. Nō reira, ʻua pāpaʻi paurohia tō tātou oraraʻa, tō tātou haereʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, tō tātou mau manaʻo, ʻua oti te pāpaʻihia. E te parau ra te reira, e te taʻata atoʻa, ʻaore i ʻitea tōna iʻoa i pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ora. Nō reira, mai te peu tē vai ra te puta ora, tāpaʻohia te feiā e faʻaorahia. Tē vai atoʻa ra te puta nō te feiā e tāpaʻohia i roto i te puta pohe. ʻUa ʻite ana te Atua, ʻua hurihia ia rātou i roto i te auahi ra. E te ʻīrava, pene 21, ʻīrava 8, ʻāreʻa tei mataʻu noa ra, e te faʻaroʻo ra, e te feiā faufau ra, e te taparahi taʻata. Pauroa te mau faʻaotiraʻa i rave te taʻata i roto i te ʻino, ʻua oti atoʻa te tāpaʻohia. E tō rātou hopeʻa, i te pae hopeʻa ra, e tuhaʻa tā rātou tei roto i te auahi, e te toferi, e ʻama ra. ʻOia te piti o te pohe. Te anotau ia Noa, ʻua haʻamau te Atua teie nei ao, nā roto i te tirui, e pape ia. ʻĀreʻa rā i te faʻaararaʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei nō tātou i te anotau hopeʻa, e auahi ia. E ʻia hiʻo anaʻe tātou, tā te auahi e rave, ʻua toe anaʻe mai e rehu. ʻAita hōʻē ʻohipa, ʻaita ivi e toe mai, e rehu pauroa. Nō reira, Mea ʻino ānei te Atua? E pāhono, ʻua hōroʻa mai te Atua teie faʻaararaʻa, e faʻaara ia tātou, hou tātou ʻa pohe ai, hou tātou ʻa rave i tā tātou faʻaotiraʻa, i teie taime au. Nō te mea, e fifi, e tae hōʻē taime, e tāhoʻo te Atua te ʻohipa a te taʻata i rave. Nā tātou ia feruri teie nei rā, e aha te faʻaotiraʻa. Māuruuru, te taeaʻe Anselme, te ʻorometua. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā te Atua e rave te parau nō te faʻaoraraʻa, te ao, te faʻaararaʻa, e te mahana ʻua hau te 6000 matahiti e teie nei tō te Atua faʻaara-noa-raʻa i tō te ao nei, i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e tae mai ia tātou i teie mahana. E hiʻo ana vau te ʻaʻamu paʻi o te ao, tē ʻite nei au te mea mātāmua o te here mau o te Atua i tō te ao. Te faʻaora paʻi o te Atua i te taʻata. ʻEre? Teie nei, nō te aha mau te Atua i rave ai teie mau faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻite ia vai teie faʻanahoraʻa, te parau nō te faʻaoraraʻa i te ao, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻiteraʻa ia Tātane e tāna mau merahi i ʻino, e te huru mau, e te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave i mua i teie ao. Te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, nō te faʻaʻite ia rātou e tei hea mau te aroha o te Atua i mua i te nātura tāna i poiete. ʻOia, te mea, te tāpeʻa nō tō aroha i terā manaʻo tā ʻoe i pāhono, nō niʻa iho i te Atua, ʻia au paʻi terā e faʻahitihia ra i roto i te Exodo pene 34, mai te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra e Atua aroha noa, e Atua faʻaʻoromaʻi rahi, e Atua maitaʻi roa, e Atua parau mau, e tāpeʻa i te aroha, e tae noa atu i te tautaniraʻa o te uʻi, e faʻaʻoreraʻa i te parau ʻino, te faʻaʻoreraʻa i te hara, faʻaʻoreraʻa i te ʻohipa tano ʻore, e tē nā ʻō atoʻa ra, e Atua parau-tiʻa, nō te mea, e ʻita ʻōna e parau i te taʻata paieti ʻore, ʻaore rā te taʻata ʻohipa ʻino ē, e taʻata parau-tiʻa, e te auraʻa, e Atua aroha, e Atua ʻāfaro, e Atua parau-tiʻa, e? E mai te peu e nā ʻō, ʻāhea atu ra matahiti paʻi te Atua i te tauturu mana tīaʻi noa ra, te tīaʻi noa ra, e? Pātō paʻi ia te hinaʻaro o te taʻata, tā te taʻata e hinaʻaro ai, mea ʻoiʻoi noa paʻi. Mea tē ʻite ra ia tātou, rahi noa atu ā te maororaʻa o te tau tō te Atua tīaʻiraʻa, tē faʻaʻite mai ra ia i te auraʻa mau o terā parau ē, e Atua faʻaʻoromaʻi, e mai te peu e Atua faʻaʻoromaʻi tā tātou ʻino paʻi e rave nei, te auraʻa ra, tē taʻa ra ia tātou i raro aʻe atu i te reira faʻaʻoromaʻi, i raro roa, te niu, te papa o taua faʻaʻoromaʻi ra, e Atua, e aroha mau ā tātou, ʻia tae i te hopeʻa roa, te ʻohipa atoʻa tā te Atua e rave, te faʻaotiraʻa, ʻeita hoʻi hōʻē taʻata e nehenehe ʻia parau i te hōʻē noa aʻe parau, maoti rā, e Atua aroha mau, e Atua ʻāfaro. ʻIa ʻite i te huru o tāna faʻaʻoromaʻiraʻa, ʻia ʻite i te huru o te taʻata, ʻia hiʻo atu te Atua i mua i te, ʻaita atu ā e parau e tano, e Atua aroha mau, e Atua maitaʻi mau ā hoʻi tō tātou, e te māramaramaraʻa o te ʻohipa paʻi e au ia tātou ʻia rave, ʻaore rā, e faʻaoti, i mua i te Atua, e aroha ia, mea nā, e auraro, e tāna e parau mai ra, e auraro noa atu, e ʻia tae i te pae hopeʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai te Atua, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, e māramarama te mau mea atoʻa, e terā tā te taʻata e parau nei, e Atua ʻino, e Atua aha, e tāna parau mea teimaha, e māramarama te taʻata atoʻa i reira i te Atua ē, ʻaita tā te Atua parau e parau mai ra, mea ʻōhie roa, mea māramarama roa, e te pāhonoraʻa tano maitaʻi, e maoti rā ʻo te aha, te auraro, te auraro noa, mai tā Ietu e nā ʻō ra, ʻua auraro ʻoia e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro roa, i faʻateitei roa ai te Atua iāna, e hōroʻa i te iʻoa i hau ē, tuʻu te mau turi atoʻa, e nā hea e fāʻi i te mau aha atoʻa ē, ʻo Ietu te Metia, e te reira fāʻiraʻa, ʻo Ietu te Metia, tē nā ʻō ra te hopeʻa roa, e hanahana atu te Atua Metua. Terā ia e faʻaitoito mai ra ia tātou, haere i te Atua, haere i te Atua, te mea tano aʻe nō tātou, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa, ʻia faʻahanahana noa tātou i te Atua, ʻoia hoʻi, ʻia riro noa te Atua ei mātāmua hoʻi, ei niʻa roa ʻōna, ʻeiaha ʻōna ʻia tuʻuhia i raro. Tātou tē tuʻu ia tātou i raro, e tuʻu rā tātou iāna i niʻa. Māuruuru ā. Te taeaʻe Sam, teie rā. ʻUa riro atoʻa te haʻamouraʻa hopeʻa o te feiā ʻino, ei faʻaʻiteraʻa i te here o te Atua. ʻEita, ʻeiaha noa nō te feiā moʻa, nō te feiā ʻino atoʻa rā. E? Teie nei, tē faʻahiti ra te Hepera i te pene 12, i te ʻīrava 29 ē. Te parau nō te auahi ʻaʻamu hoʻi tō tātou Atua. Teie nei, ʻia vai teie mau haʻapāpūraʻa, teie mau ʻīrava, ʻua iho nei, e mea ʻōhie roa e māʻiti, ā? Teie nei, tē vai atoʻa ra hoʻi te feiā ʻetaʻeta i roto i tō rātou feruriraʻa, e tā rātou faʻaotiraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e te taeaʻe Anselme, i mua i teie huru nei? Nō reira, tē hōroʻa noa mai nei ā paʻi te Atua te taime nō te taʻata, nō tātou te taʻata nei, ʻia tātarahapa. Nō te mea, te parau ra ʻo Paulo, ʻua hara pāʻatoʻa tō te ao, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. Tātou pāʻatoʻa, e feiā hara, ʻua hara nā tātou. E roto rā i te aroha o te Atua, ʻua hōroʻahia mai te parau nō Ietu, e te taime tātou e ʻite ai ē, tei roto tātou i te rēni hape, e tei roto i te oraraʻa hara, taime e tātarahapa ai, e fāriʻi mai paʻi te Atua. Te reira atoʻa te aroha, te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻAita paʻi tōʻu parau e faʻaotihia teie nei. E tē vai ra te ʻotiʻa, e tae hoʻi te mea e faʻaoti te Atua, ʻoti rā. ʻEita ʻoe e tāpae hoʻi ʻō mai. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Paulo i te puta Hepera, e auahi ʻaʻamu hoʻi tō tātou Atua. E auahi ʻaʻamu nō Atua, mai te aroha o te Atua, tē hōroʻa noa mai nei ā ʻoia te taime nō tātou. ʻEiaha tātou e faʻariro te taime tā tātou e ora nei, e rave ia tātou tō tātou manaʻo e hope roa. Tō tātou hinaʻaro. Tō tātou hinaʻaro. Mai te tahi taime, e faʻaroʻo atoʻa noa te tahi mau manaʻo e nā parau nā mai. ʻAita ʻōna paʻi terā taʻata i te tātauro. E hoʻi i roto ia rāua, i te taime hopeʻa roa ia, ʻaita e fānaʻo faʻahou nō te pou mai raro i te tātauro, tē tāpuru roa ʻōna ia Ietu, ʻia tae noa atu ʻoe i te pātireia, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. Tā ʻō ra paʻi te tahi pae, ʻia tae noa terā, ʻia tae noa terā taime i reira paʻi tātarahapa ai. ʻAita rā tātou i ʻite e aha taua taime e tae mai ai, ʻitehia paʻi te taime e tae mai ai. E nō reira, e pūʻai ra nei iho terā manaʻo, i roto paʻi i te ʻApotarupo pene 22, e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻĪrava 10, tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻeiaha e tāʻatihia te parau tohu i roto i teie nei puta, ʻua fātata roa hoʻi te taime. ʻĪrava 11, te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, e vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai moʻa noa na. Nō reira, ʻia ʻite atoʻa tātou i roto i mua i te aroha tō te Atua. Parau mau terā taʻata i tātauro. Taime hopeʻa roa ʻino. Tāpuru nei ia Ietu, haʻamanaʻo mai, ʻia tae ʻoe i te pātireia, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. E hiʻo nei rā tātou i te parau, nō tātou e ora ra teie mahana. ʻAita paʻi tātou i ʻite e aha te taime terā, tā ʻotiʻa. Tā ʻotiʻa hopeʻa paʻi. ʻAita tātou i ʻite e aha te taime. E tae ra hoʻi te taime, te parau, te ʻīrava, taʻata parau-tiʻa ʻore ra, vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. Te taʻata viʻiviʻi ra, vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na. Taua ʻotiʻa ra, nā te Atua e faʻataʻa. E ʻere nā tātou. ʻAita paʻi tātou i ʻite te reira taime, e rātou taime ra, ananahi ʻoe taui ē. I teie rā taime, e taime au teie. E heti e ʻia maoro roa. Tē faʻaara mai ra ʻo Paulo ē, e auahi ʻaʻama hoʻi tō tātou Atua. Teie nei, ʻorometua, nō te pūʻohu roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, nō reira, te haʻamouraʻa hopeʻa o te hara, o te taʻata hara, taʻa ʻē noa atu i te haʻapiʻiraʻa niu ʻore o te Pīpīria o rātou māuiui mure ʻore i roto i Hāte, e hōroʻa mai ia te reira i te hōʻē faʻautuʻaraʻa tiʻa e te ʻaifaito nō te mau ʻohipa atoʻa a te feiā ʻiʻino. E te haʻapāpū atoʻa ra te reira e haʻamataraʻa tō te hara, e te hopeʻaraʻa atoʻa tō te hara. Teie nei, e ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e hiʻo mai e tātou te faʻahitiraʻa a Timoteo 2, pene 4 i te ʻīrava 8. Timoteo 2, pene 4 e te ʻīrava 8, e ʻōpani tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei i niʻa iho i te faʻahitiraʻa. Tē nā ʻō ra i teie nei, tē vaiihohia ra te torona o te parau-tiʻa nōʻu, tā te Fatu, tā te hiʻo parau-tiʻa ra, e hōroʻa mai nōʻu ʻia tae i taua mahana ra, e ʻere hoʻi ʻo tōʻu anaʻe ra, ʻo tō te feiā atoʻa ra i hinaʻaro i taua fāraʻa mai nōna ra. E uiraʻa, ʻorometua. E aha te ʻino ʻia manaʻo ē, e faʻaora te Atua i te mau taʻata atoʻa i te pae hopeʻa? ʻIa manaʻo anaʻe te taʻata e faʻaora te Atua i te ʻino, ʻia tae i te hopeʻa roa, tā ʻoe e parau ra? Huru e tāʻu māramaramaraʻa, e faʻaora te Atua i te taʻata ʻo tē rave i tāna faʻaotiraʻa hou Ietu e hoʻi mai ai, e? ʻIa paʻi hoʻi mai nei Ietu, i reira ia te taʻata e faʻaoti atu ai, ʻaita faʻahou e faʻaotiraʻa i reira, e? E te ora te faʻaotiraʻa, hou Ietu hoʻi mai ai, ʻaore rā hou te taʻata pohe atu ai, taʻoto atu ai ʻōna, e ʻua faʻaoti rā ʻōna e hōroʻa i tōna oraraʻa nō Ietu, mai terā ia taʻata, nā hea paʻi terā taʻata hara i te tātauro ra, nā hea parau, te toni hopeʻa roa, tōna ia ʻaraʻara maitaʻi ra, tōna mate, ʻite atu ra ʻōna, teie i tohuhia mai i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, i roto i te mau pāpaʻiraʻa a te Taramo, teie e pihaʻi iho roa iāna taua Metia ra. E reira ʻōna te parauraʻa atu ē, e te Fatu ē, ʻia hoʻi noa mai ʻoe, i roto i terā haereʻa mai, ei ariʻi nō te mau ariʻi, ei Fatu nō te mau fatu, haʻamanaʻo atoʻa mai ʻoe iāʻu. Nā atu ra Ietu i te reira taime, tē parau atu nei ia ʻoe, te auraʻa ra, tē hōroʻa atu nei ia ʻoe, te haʻapāpūraʻa ia ʻoe, tē parau atu nei ia ʻoe. ʻIa tae i taua mahana ra, e hoʻi mai ai au, mai tā ʻoe e tiʻaturi ai, ʻia ʻite e haʻapiʻihia mai, i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻo ʻoe, e ʻo vau, tāua i te Parataito, te auraʻa ra, ʻia hoʻi mai au, faʻatiʻa faʻahou mai vau ia ʻoe i niʻa, e haere tāua pāʻatoʻa i roto i te Parataito. Te auraʻa, te hopeʻa ra, tē faʻaʻite mai ra, mai te reira tā ʻoe e faʻaʻite iho ra ē, te ʻāʻamu tāʻatoʻa, tē faʻaʻite mai ra ē, te hara ʻo tei ʻōmuahia, e tae tōna i te hopeʻa, e hopeʻa atoʻa tōna. E te hopeʻaraʻa o te mau mea atoʻa, terā pariraʻa tā Tātani pari i te Atua, e Atua ʻino, e tāna ture mea ʻino, tāna faʻatereraʻa mea ʻino, ʻia tae i te pae hopeʻa roa, e ʻitehia ē, te Atua hoʻi, te Atua maitaʻi roa, e ʻaita atu tāna ture mea maitaʻi roa, tāna faʻatereraʻa mea maitaʻi roa, e ʻoaʻoa noa i roto i tāna faʻatereraʻa, e maitaʻi ana i roto i te ʻatiraʻa te tahi, te tahi, i roto i tō tātou ʻati, e maitaʻi ana e paʻi, terā te hopeʻaraʻa, e faʻateitei-roa-hia te Atua, ʻia tae i taua mahana ra, e ʻitehia ʻo Iehova te mea, ʻo te Atua te Atua, e ʻo Iehova tōna iʻoa, e ʻaita atu e Atua, e aroha noa e te haʻamaitaʻi. Māuruuru metua, nō teie pūʻohuraʻa manaʻo, e te mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma nei, e faʻaoti tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. ʻA pae tō mātou Metua i te mea ē ʻua hōroʻa mai ʻoe te ʻite, te māramarama ia mātou te mau tāvini nei, e tae noa atu i te feiā o tē faʻaroʻo mai, ʻia hōroʻa atoʻa ʻoe te ʻite ia rātou, e tiaʻi ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, nō te ora mure ʻore e hou te Metia e hoʻi mai ai. Nō reira, e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou te toeʻa o te hora o teie mahana, e haʻamaitaʻi mai i tō mātou ʻorometua Freddy, tae noa atu tōna ʻutuāfare, ʻo mātou taeaʻe ia Anselme, e tōna ʻutuāfare e vau iho nei, e haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa, feiā atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia pārahi mai i tō ʻoe aroha i niʻa iho ia mātou tātaʻitahi. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, faʻaora mai i tā mātou hara i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene.